Pas ngoca', "Orèng apa rowa? Ta' tao atarawè." Dhu arapa abâ'na? Lu jhâ' empèyan makè atarawè keddhâng lopot. Mayu bâgi, Kè Musleh. Ta' abhâjâng ba'diyatal isya kèng pas atarawè. Padahal congo' fadilana. Rajâ'ân ba'diyatal isya tèmbhâng tarawè. Mangkana ngajhi. "Fala tuzakku anfusakum, huwa a'lamu bimanittaqa." Bâ'na jhâ' nyocèyaghi abâ'na dhibi'. Allah ghun sè tao sapa sè palèng tako' ka Allah. At-taqwa hahuna. Taqwa rè bâdâ è dinna', ya bâdâ è dâdâ, bâdâ è kalambhi. Bânnè bâdâ è colo', bâdâ è dâdâ. Mangkana jhâ' bhâk-tebbhâghân orèng. Jhâ' bur-lebur mandhengngan orèng, pandheng abâ' dhibi', introspeksi diri. Jhâ' ca'-ngoca'èn orèng. Tako' ghu-lagghu sè èkoca' bucco' bân empèyan pas abâli ka Allah pas dhâddhi wali, ngoca' apa bân? Sè ngoca'èn pas ta' li-wali orèng. Bulân Ramadan, kèng jhâ' amin malolo. Tong, èdingngaghi, tong. Niyat kodhu pabungkol. "Man asyraqat bidayatuhu asyraqat nihayatuhu." Tegghu' nè. Niyat kodhu pabungkol. Dâremma sanèka, empèyan andi' lako bâk berrâ', nokangè katakan. Pas mangkèn jhât parappa'na râ'-berrâ'ân ngeccor ompama. Empèyan langsung niyat dâlem atè, "Engko' makè èkapatè'è pagghun apasa'a." Sehat empèyan. Kèng mon ghâ-oghâ sanèka ghâruwa, tanya'aghi bân binèna, "Apasa'a lagghu' bân ka' jhâ' ngeccor?" Mo-temmo. Ya, mon cè' panas ro, ambu. Ya, mon dheng-rendheng terrosa. Ta' osa soro jârèya, ambu pagghun. Iyâ, ta' osa soro, ambu pagghun. Lagi, niyat pabungkol. 23 raka'at bân witir, 25 mennit rampong. Mon saghâmi'. Mon ènga' è Blitar, jhâ' 10 mennit marè. Allahu Akbar, sami Allah, Allahu Akbar, sami Allah. Ghuru persis balapan. Ghuru jhâ' ngangghuy songko', ghuru. Ghuy helm. Ka'issa' mon pas sampè' ghâgghâr. Labu, ghâgghâr otak. Ya, tapè ghânèka lho ternyata sè laris, ta' ènggi.